Hujan, nggak berhenti-berhenti. Sepi buat ini malam hujan begini ya. Apa gua manggil jin aja kali ya? Jangan kayak kemarin tapi. Kemarin gua sampai kebirak. Cekriwil, cekriwil, dikucek di pinggir gawir. Cek rajin, dikucek keluarnya jin. Lah, ini lu lagi jin yang muncul. Lah gua lagi gaul, di mana gak ada. Lagian ngapain sih lu? Ganggu gua lagi ronda. Buat jin pakai ronda, mau orang pakai kumis, pakai dablang. Emang gua jin tebang-tebang? Gua kan jin paling nyokor di tempat gua. Buset, bukannya begitu, Jin. Kemarin aja lu bikin gua kayak aja gagal. Sekarang gua nih pengen jadi terkenal. Bisa nggak lu? Iya, lu mah. Bener, Jin? Lah, lu pengen jadi apa emang? Waduh, waduh, percuma gua nih. Kalau begini manggil lu. Gua pengen jadi kayak Soimah gitu, kayak artis-artis yang terkenal-terkenal. Pengen kayak saya mah. Iya. Kecil lu mah. Ini Jin, kalau bisa gua kudu bagaimana nih sekarang nih? Lu mau orang kudu bagaimana-mana, diem dia diri. Bener nih? Iya, diem. Awas dia kalau gagal lagi lu. Lah, tenang deh, lu mah pengen jadi Soimah kan? Iya, biar terkenal gua pokoknya. Tenang, diem-diem ya. Ih, lo pengen jadi terkenal macam mana udah kayak yang lagi. Rewel banget ya bang, pengen terkenal kayak. Terusin orangnya. Udah terusin lah, mau pengen terkenal gua ini, udah sabar nih. Diem-diem ya tuh. Udah ya. Bagaimana jin? Iya, ayo buruan dah. Si Ucup pergi berkemah. Gua tiup lu jadi Soimah. Juragan mau duduk. Kan jadi Soimah. Jin ah, PA lu mau kata gue apa? Bukan jadi Soimah, Jin, bukan jadi terkenal. Lah iya itu kan udah terkenal ya Soimah. Deh ah, dasar jin belakung.